muusikalis puudu, võrge saate selle kätte. Aga jooksu on juhtimas siis Liset Puts ja temast nüüd möödumas Birgit Piregas. Ei noh, sama nali, mis eelmine kord, kas siis Birgit Piregas või Liset Puts. Üle vaadatud. Aasta Eesti noorte kergejõustikumeistevõistluste võitjate autasustamine. Neidude A-klassi kolmikhüpe. Kolmas koht ja pronksmedal tulemusega 11 meetrit ja 29 sentimeetrit. Rakvere kergejõustikuklubi Likke esindaja Kerli Kivimägi. Teine koht ja hõbemedal tulemusega 11 meetrit ja 46 sentimeetrit. Ja stardis on Peeglasi teine 200 meetri jooks. Esimesel rajal Seren Lissa Tartuspordiks Kalev, teisel Jaagu Preits ja Pärnu spordiklubi Antius. Kolmandal rajal Meelis Kever. 2011. aasta Eesti noorte kergejõustikkumeistrivõistluste võitjate autasustamine. Neidude B-klassi 800 meetri jooks. Kolmas koht ja pronksmedal ajaga 2 minutit 28,38 sekundit. Tallinna spordiselts Kalev esindaja Polina Šalova. Teine koht ja hõbemedal ajaga 2 minutit 27,19 sekundit. Nõmme kergejõustikuklubi esindaja Elis-Helen Starkov. Võit, kuldmedal ja Eesti meistritiitel ajaga 2 minutit 26,14 sekundit. Kergejõustikuklubi Saare esindaja Eva Haavel. Eesti meistri treener Virge Treiler. teisel
teisel rajal Karl Kaur, Võru kergejõustikuklubi Õunarõvi. Kolmandal rajal Karl Alegan, Tartu spordiselts Kalev. Neljandal rajal Heiros Jaanus Sinimäe, Tartu spordiselts Kalev. Viiendal rajal Taavi Kalev, spordijuhi Mitš. Kuuendal rajal Kristoffer Seppel, Tartu Ülikooli Akadeemiline spordiklubi. Enne viimast jooksu siis on parem esimese jooksu või teise jooksu võit läheb siiski, see on nagu Pretse 25-53. Sinimäe, teisena siis Karl Alegan. Ma ei tea, ma ei pannud kinni. Andis jah, siin juba lihtsalt. Ei, aga kui ta sattud ära, pani kergelt ära jooma. Ja see tähendab siis seda, et ka Madis Naaber kolmandal katsel 1.98 üle ja jätkavad siis kolmas koht ja pronksmedal ajaga 24,57 sekundit. Spordiklubi Mitš esindaja Taavi Kaev. Teine koht ja hõbedal tulemusega 24,06 sekundit. Tartu spordiselts Kalev esindaja Karl Alegan. Võit kuldmedal ja Eesti meistritiitel ajaga 24,04 sekundit. Tartu spordiselts Kalev esindaja Heiros Jaanus Sinimäe. Eesti meistri treener Margit Tomson. B-klassi teine 200 meetri jooksuviik oli Margit Läti, kergejõustikuklubi 28.07, teine Kristiin Õunapuu, kergejõustikuklubi tipp 28.59, kolmas Tiiu Laura Kiin, Altius 28.72, neljas Margarita Kaslova, selle aja puus tagant tuul 2,2 meetrit sekundis ja ütlemata, et eelmise jooksu või siis teise jooksu tagant tuul 3,5 meetrit sekundis. Ja kolmanda jooksu võita siis Taavias Skrivnova juunior 28.16, teine Katrin Jaani Tartu Kalev 28.27, kolmas Vilja-Priit Otsevitši 44, 28.32, neljas Kermi. Aleksandr Abramov Tartu Ülikooli Akadeemiline spordiklubi 22.84, teine Michel Ivanov Tallinna Kalev 23.53, kolmas Sander Härmalen 23.76, neljas Pavel Kusavski juunior 23.83. 23.84 сейчас хотел рассчитать. Понятно. Да, я боюсь, Абрамов не в тот забег попал.
Rait Veesalu, Pärnu spordiklubi Õnnius. 4. rajal Kirill Vassiljev, spordiklubi Vips. 5. rajal Sander Klein, Rapla jooksuklubi. 6. rajal Risto Laanemets, individuaalvõistleja. Ты в этот пойдешь? Кирилл, пошел! Выше! Ристо! Rait Veesalu võtab võidu ja Filippas 100-meetrise kõrgelt külg tõusis tegelikult 0 pluss 0,4 ehk siis tagant 0,4 meetrit sekundis. Сейчас отдашь. Я упаду. Еще награждение дождемся. Ja piirikene see matemaatika tuleb jälle ette võtta. 6. jooks, tagant tuli siis 3,46 valesti 3,40 sekundit, pole, aga hetke midagi. Võitja on Rait Veesalu, Pärnu spordiklubi Õnnius 22-23. Teine selles jooksus Kirill Vassiljev, spordiklubi Vips 22-85. Läheme selle jooksu aegadega edasi, ütleme kohe, et eelmise jooksu võitnud Aleksandr Abramovi aeg oli 22-84. Jälle rahutamas teist kolmandat kohta sajandil 29-38, 5. Kristin Rangel, Tartu Ülikooli Akadeemiline spordiklubi 29-65. Teisel rajal Liisa Lind, Mare Sport, 5. rajal Kristiina Leppiku Fortis, 6. rajal Eva-Liisa Aason, 76, Tanel Kaljuste, Tartu spordiselts Kalev 57-63, Sven Nuutmann, Audentese spordiklubi 57-42, Gregor Russar, Audentese spordiklubi 53-82, Karl Koha, spordiklubi Haapsalu 53-11, Sander Tiitso, Kivilind 52-42 ja Heiko Kangro, tipp 51-68. noorte kergejõustikuvõistluste võitjate autorustamine. Noormeeste A-klassi 200 meetri jooks. 3. koht ja pronksmedal ajaga 22,85 sekundit. Spordiklubi Mitš esindaja Kirill Vassiljev. Teine koht ja hõbemedal ajaga 22,84 sekundit. Tartu Ülikooli Akadeemiline spordiklubi esindaja Aleksandr Abramov. Võit, kuldmedal ja Eesti meistritiitel ajaga 22,23 sekundit. Pärnu spordiklubi Õnnius esindaja Rait Veesalu. Eesti meistritreener Robert Michels. Ja kõige kogemata
võtnud seda koomilis kohe lähedalt kuu alt ära nael kinnal, vaadake, et relvaneega ei ole kotis või näpus ja tooge siis need sinna tagasi, kui te avastate, et pole teie papud teie käes. Tükid on olnud ära võtnud endale.